Creí que el amor era un lujo que los omegas como yo no merecíamos. Hasta que su feromona me golpeó como un puñetazo en el pecho, recordándome que el deseo siempre viene con cadenas. En Sevilla, donde el Guadalquivir susurra secretos de traiciones pasadas, me convertí en el reemplazo perfecto para un alfa que nunca me vio como real. Solo como un cuerpo para calmar su rabia. Y lo peor, le creí. Joder. Le creí cuando me miró como si yo fuera el hogar que él había perdido. Aunque supiera que al final solo era el omega equivocado en el momento equivocado. Me llamo Alberto. Y en esta ciudad de naranjos y azulejos agrietados, ser un omega sin familia es como llevar una marca de fuego en la nuca, todos la huelen. Nadie la toca. Tenía 24 años cuando todo empezó. Viviendo en un piso diminuto en Triana. El barrio donde el flamenco llora verdades que nadie quiere oír. Mi vida era un ciclo de turnos en una panadería de la calle Betis. Amasando harina hasta que las manos me dolían. Solo para volver a un colchón que olía a humedad y soledad. No tenía padres, mi madre. Una beta olvidada. Murió cuando yo tenía 10. Y mi padre. Un alfa fugaz. Se evaporó como el humo de un puro en una noche de feria. Lo único que heredé fue esta maldita naturaleza, feromonas que atraen como un imán. Pero que también marcan como presa. Óscar apareció en mi vida como un vendaval del sur. En una de esas tardes de junio donde el sol quema la piel hasta el hueso. Yo estaba detrás del mostrador, limpiando migas de pan de centeno. Cuando entró. Alto. Con hombros que tensaban la camisa blanca como si estuviera a punto de rasgarla. Y unos ojos castaños que parecían haber visto demasiadas guerras internas. Llevaba el pelo revuelto. Barba de 3 días. Y olía a alfa puro, madera ahumada. Cuero viejo y algo metálico. Como sangre fresca. Pidió un café solo. Sin azúcar. Y mientras lo servía, su mirada se clavó en mí. No era lujuria barata, era hambre. La clase que devora almas. Eres nuevo aquí, dijo. Con esa voz ronca que los alfes usan para mandar sin gritar. No tanto, mentí. Porque en Sevilla todos mienten un poco para no parecer débiles. Llevo 2 años. Se sentó en la barra, ignorando las mesas vacías. Y me miró como si yo fuera el único ser vivo en el local. Hablamos de tonterías, del Real Betis perdiendo otra vez. De cómo el río se come los sueños de los poetas. Pero debajo de las palabras, sus feromonas se filtraban, envolviéndome como una niebla espesa. Sentí el calor subir por mi cuello. El pulso acelerado. Esa traición biológica que nos hace a los omegas arrodillarnos ante ellos. Intenté resistir. Pero Óscar era como el Guadalquivir en crecida, inevitable. Esa noche, cuando cerré la panadería, me siguió hasta el puente de Isabel II. No dijo nada al principio. Solo caminó a mi lado. Sus pasos sincronizados con los míos sobre las baldosas desgastadas. El puente estaba iluminado por farolas que proyectaban sombras largas. Como dedos acusadores. Finalmente, se detuvo y me tomó del brazo. No con fuerza, sino con una urgencia que me heló la sangre. Necesito algo, murmuró. Su aliento cálido contra mi oreja. No sé qué. Pero tú lo tienes. Le seguí hasta su piso en el centro. Un ático con vistas al Alcázar que gritaba dinero viejo y secretos enterrados. No pregunté por qué un alfa como él,
Con un coche Audi aparcado abajo y un reloj que valía más que mi renta anual. Buscaba consuelo en un Omega de barrio. Solo me dejé llevar por esa mirada. La que prometía refugio en medio de la tormenta. Hicimos el amor en su cama quinsice. Con sábanas de hilo egipcio que se enredaban en nuestras piernas como promesas rotas. Sus manos eran ásperas. De quien trabaja con las uñas sucias. Pero tocaban con una ternura que me rompió por dentro. Después. Fumamos en el balcón. Mirando las luces de la Giralda parpadear como estrellas caídas. Mi prometida me dejó, confesó de repente. Exhalando humo hacia el cielo. Era Beta. Estable. Pero no podía olerla como te huelo a ti. Eres. Pul. Pul. La palabra me dolió como un latigazo. Para un alfa. Los omegas somos puros hasta que nos usan. Hasta que nos manchan con sus necesidades. No dije nada. Solo asentí. Porque en ese momento. Con su cabeza en mi hombro. Me sentí necesario. Por primera vez en años. No era el chico invisible de Triana, era el hogar que Óscar buscaba. Los días siguientes fueron un torbellino. Me recogía en su coche después del trabajo. Me llevaba a cenar en tabernas escondidas donde el jamón ibérico se derretía en la lengua y el vino tinto nos soltaba la verdad. Hablaba de su familia, un padre empresario en el puerto. Una madre devota que rezaba rosarios por su pecado de ser alfa sin control. Óscar era arquitecto. Restauraba palacios renacentistas para turistas ricos. Pero su verdadera pasión era dibujar, bocetos de calles empedradas. De cuerpos entrelazados que parecían salidos de mis sueños. Me mostraba sus cuadernos. Y yo trazaba líneas con el dedo. Imaginando que formábamos parte de ese mundo en papel. Pero las grietas aparecían en los silencios. Nunca me presentaba a sus amigos. Siempre excusas, otro día. Alberto. No quiero complicaciones. Y en la cama. Aunque su cuerpo me reclamaba con ferocidad. Sus ojos a veces se perdían. Como si follara con un fantasma. Una noche. Después de un orgasmo que me dejó temblando. Me abrazó fuerte y susurró. Eres mi sustituto perfecto. Ella nunca me hizo sentir así. Sustituto. La palabra se clavó en mi pecho como una espina de olivo. Intenté ignorarla. Ahogarla en besos. Pero se enraizaba. Porque yo sabía la verdad, Óscar lloraba por una beta llamada Elena. Una mujer de familia adinerada que lo había dejado por su inestabilidad hormonal. Yo era el omega de rebote. El que calmaba el celo inminente sin compromisos. Pero su mirada. Joder. Esa mirada me hacía creer que era más. Que en Sevilla. Ciudad de pasiones efímeras. Podíamos construir algo real. Vivíamos en una burbuja de rutinas robadas, mañanas en su ático donde me despertaba con café y croissants traídos de mi panadería. Tardes paseando por el parque de María Luisa. Donde los pavos reales graznaban como testigos mudos. Me contaba sus miedos, el pánico a no ser suficiente para su padre. El vacío de una infancia en internados fríos de Madrid, y yo le confesaba los míos, el rechazo de tíos que me miraban como a un error de la naturaleza. Las noches solo contando grietas en el techo. Nos unía esa herida compartida. La de ser deseados pero no amados. Sin embargo, la sociedad sevillana no perdona a los omegas que sueñan alto. En el mercado de Triana. Las vecinas cuchicheaban cuando me veían subir a su Audi. ¿Ese no es el maricón de la panadería? Con un alfa casado. Mi casero.
Un beta gruñón. Subió la renta sin aviso, murmurando sobre dolores inconvenientes. ¿Y Oscar? Aunque me defendía con palabras dulces, nunca alzaba la voz en público. Una vez, en una fiesta de su oficina, me dejó en la puerta: quédate aquí. Amor. No es tu mundo. Me quedé fumando en la calle, viendo cómo reía con colegas betas, sintiéndome como un secreto sucio. Aún así, me aferraba. Porque cuando me follaba, no era solo instinto animal, era conexión. Almas chocando en la oscuridad. Eres mi salvación, me decía. ¿Y yo? ¿Idiota? ¿Lo creía? Hasta que el primer golpe sutil llegó, un mensaje en su teléfono. De Elena. Te echo de menos. Oscar. Volvamos a intentarlo. Lo vi por accidente, mientras él se duchaba. No lloré, solo borré el número y me juré ser mejor sustituto. Pero el veneno ya estaba dentro, royendo la ilusión de hogar. Los meses se deslizaban como el agua del Guadalquivir bajo los puentes, llevando consigo promesas que se diluían en la rutina. Oscar se volvía más posesivo, me marcaba con mordidas en el cuello que tardaban días en desvanecerse. Me enviaba mensajes a medianoche: ven. Te necesito, que me sacaban de la cama a las 3 de la mañana. Yo corría. Siempre corría. Porque en su ático el mundo parecía manejable. Un lugar donde mis feromonas no eran una maldición sino un don. Pero fuera, en las calles de Sevilla, la realidad me azotaba como el viento del levante, miradas de alfes en el metro que prometían protección a cambio de sumisión. Betas en la panadería que me trataban como a un niño frágil, incapaz de decidir su propio pan. Mi amigo Raúl. Un omega como yo pero con más redaños. Me lo advertía en las tardes de tapeo en la Alameda. Raúl trabajaba de camarero en un bar de ambiente, con tatuajes que cubrían sus brazos como armaduras y una risa que desafiaba al mundo. Alberto. Ese tío te está comiendo vivo. Los alfes como él coleccionan omegas como sellos, cuando se cansan, te tiran al río. Yo reía. Negaba con la cabeza. Pero sus palabras se quedaban, fermentando como vino en las bodegas del barrio. Porque notaba los cambios, Oscar cancelaba planes por reuniones de trabajo que olían a perfume femenino. Volvía con rasguños inexplicables en la espalda. ¿Gato callejero?, decía. Y yo fingía creerlo. Una noche de agosto. El calor era asfixiante. El tipo que hace que las persianas se cierren temprano y los vecinos griten improperios por las ventanas. Estábamos en su balcón, bebiendo fino helado, cuando sonó su teléfono. Lo cogió con disimulo. Pero oí la voz, suave. Beta. Elena. Oscar. Mi padre pregunta por ti. La cena familiar es el viernes. Colgó rápido. Pero el daño estaba hecho. Me miró. Culpable. Y murmuró. Solo es cortesía. No significa nada. Entonces, ¿por qué no me invitas?, pregunté. Mi voz un hilo tembloroso. Suspiró. Como si yo fuera el problema. Alberto. Su familia es tradicional. No entienden esto. Tú y yo somos diferentes. Diferentes. Otra palabra que dolía.
Me marché esa noche, caminando las 3 millas hasta Triana bajo una luna que parecía burlarse de mí. Lloré en el puente. Lágrimas saladas mezclándose con el sudor. Preguntándome por qué mi cuerpo traicionaba mi orgullo, feromonas que aún clamaban por él. Un calor residual que me hacía doler el vientre. Al día siguiente. Me esperó en la panadería con flores robadas de algún jardín ajeno. Rosas rojas. Sangrantes. Perdóname. Mi Omega. Eres todo lo que quiero. Y yo. Débil. Lo perdoné. Porque su mirada me deshacía, esos ojos castaños. Profundos como pozos de aceite. Prometiendo un hogar donde encajaba. Volvimos a la rutina. Pero ahora con sombras, yo revisaba su teléfono cuando dormía. Él me calmaba con sexo salvaje que me dejaba marcado. ¿Exhausto? Satisfecho pero vacío. El trabajo se volvió mi refugio. Amasaba pan con furia, imaginando que cada golpe era contra el destino que me había hecho Omega. Mis compañeros. Betas rudos con acentos del sur. Bromeaban, Alberto. ¿Quién te ha puesto esa cara de entierro? ¿Otro alfa te ha usado y tirado? Reía. Pero por dentro sangraba. Sevilla. Con su belleza cruel. Amplificaba todo, las catedrales góticas recordaban pecados imperdonables. Los patios floridos contrastaban con mi esterilidad emocional. Óscar empezó a hablar de futuro. Velado. Imagina un piso nuestro. En Santa Cruz. Con vistas al río. Tú cocinando paella. Yo diseñando para nosotros. Yo asentía. Soñando con normalidad. Pero el miedo me roía, ¿y si Elena volvía? ¿Y si yo nunca era suficiente? Una tarde. En el Metropol Parasoles. Mientras veíamos una película de Almodóvar, Amores imposibles. Traiciones dulces. Me tomó la mano en la oscuridad. Te quiero. Alberto. De verdad. Mi corazón latió fuerte. Pero noté el temblor en su voz. La duda de un alfa dividido. La Vica CH se acumulaba como polvo en los muebles, llamadas ignoradas. Noches donde llegaba tarde oliendo a bar y a ella. Yo soportaba. Callaba. Sacrificaba mi dignidad por fragmentos de su atención. Raúl me lo dijo claro una noche. Borrachos en un after, estás dejando que te convierta en su puta emocional. Despierta. Coño. Pero despertar dolía más que soñar. Entonces llegó el primer quiebre real. Septiembre. Feria de abril pasada, pero el espíritu aún en el aire. Óscar me invitó a una cena en casa de su hermano. Un beta casado con niños. Ven. Quiero que te conozcan. Ilusionado. Me puse mi mejor camisa. La que compré en el Corte Inglés con mi primer sueldo extra. Llegamos a una casa en Nervión. Todo mármol y cuadros de toros. Su hermano. Javier. Me estrechó la mano con frialdad, así que tú eres él. Amigo de Óscar. La cena fue un suplicio, preguntas veladas sobre mi familia. Comentarios sobre omegas tan sensibles. Óscar reía nervioso. Pero cuando su cuñada dijo, pobrecito. Debe ser duro sin padres. Sentí el rubor subir. Salí a fumar al jardín. Y allí estaba Javier. Con un puro en la mano. Mira. Chaval. Óscar está pasando un mal momento. Elena era lo estable.
Tú. Eres temporal. No. Sus palabras fueron un cuchillo. Volví adentro. Fingí sonrisa. Pero esa noche. En el coche de vuelta. Exploté. ¿Temporal? ¿Eso soy para ti también? Oscar pisó el freno en una calle desierta. No. Joder. No. Eres más. Pero la familia. Ellos no entienden. ¿No entienden qué? ¿Que me follas en vez de casarte con una beta? Gritamos. Lágrimas mías. Rabia suya. Terminamos en su ático. Reconciliándonos con cuerpos sudorosos. Pero el daño estaba hecho. Ahora sabía, era el sustituto. El omega que calmaba su crisis. No el amor eterno. Aún así. Me quedé. Porque su mirada me convencía de lo contrario. Cada vez que me miraba. Veía hogar, paredes blancas. Risas compartidas. Un futuro sin cadenas. Pero las cadenas se apretaban. Empecé a notar moretones en mis brazos. No de pasión. Sino de sus agarres frustrados. Lo siento. Murmuraba después. Besando la piel magullada. Yo callaba. Porque el silencio es el tributo de los omegas. Sevilla seguía su curso, procesiones de Semana Santa temprana. Incienso que ahogaba pecados. Yo me ahogaba en él. Ignorando las señales, el teléfono que vibraba con nombres borrados. Las noches que pasaba solo contando estrellas desde mi balcón en Triana. Hasta que una mañana. Al despertar en su cama. Encontré una foto en su mesita, él y Elena. Sonrientes en una playa de Cádiz. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Me vestí en silencio. Dejé una nota, no soy tu hogar. Búscalo en ella. Salí. El sol cegador de octubre quemándome los ojos. Pero él me alcanzó en la calle. Desesperado. No te vayas. Alberto. Eres lo único real que tengo. Y volví. Porque el amor. En esta ciudad de pasiones. Es una adicción peor que el tabaco. El otoño en Sevilla es traicionero, días de sol tibio que engañan. Seguidos de lluvias que inundan las alcantarillas y arrastran basura acumulada. Así era mi relación con Oscar, momentos de luz donde creíamos en nosotros. Ahogados por tormentas de dudas y mentiras. Después de la foto. Juramos honestidad. Él borró el número de Elena. Me dio una llave de su ático, es nuestro ahora. Y por unas semanas. Fue idílico. Cocíamos gazpacho juntos en su cocina minimalista. Bailábamos sevillanas torpes en el salón al ritmo de Camarón de la Isla en vinilo. Y en la cama. Sus caricias eran mapamundis explorando cada centímetro de mí. Me sentía visto. No solo olido, amado. No solo deseado. Pero la Vic ACH no se desvanece con promesas, se acumula. Capa a capa. Hasta que el techo se hunde. Oscar empezó a trabajar más. Proyectos en Córdoba que lo alejaban fines de semana enteros. Volvía exhausto. Irritable. Y yo lo recibía con cenas caseras y masajes. Tragándome el vacío. Es por nosotros. Decía él. Y yo asentía. Porque cuestionar era arriesgarlo todo. Mis feromonas. Traidoras. Se intensificaban con la ansiedad.
atrayendo miradas en la calle que me hacían sentir expuesto. Vulnerable. Una vez. En el tranvía hacia el centro. Un alfa desconocido se acercó demasiado. Inhalando profundo, hueles a soledad. Chaval. ¿Necesitas ayuda? Huí. Corazón galopando. Directo al ático vacío. Raúl notaba todo. Nos veíamos en su bar. El Garlochi. Un antro con paredes grafiteadas y cócteles que queman la garganta. Estás flaco. Alberto. Ese cabrón te está secando. Le conté lo de la llave. Y él escupió, llaves son cadenas. ¿Cuándo te mudas? ¿Cuándo te presenta como su omega? No tenía respuesta. Porque mudarme significaba dejar Triana. Mi único ancla, presentarme significaba exponer nuestro pecado a su mundo elitista. La presión familiar de Óscar era un fantasma constante. Su madre llamaba. Voz empalagosa por el teléfono, hijo. Elena y su familia cenan en Navidad. Ven solo. Por favor. Él colgaba furioso. Pero la semilla de duda se plantaba. Una noche. Después de una discusión, yo queriendo ir a la cena. Él negándose. Me gritó, ¿no entiendes? Eres omega. Joder. No encajas en eso. Las palabras fueron un puñetazo. Me encerré en el baño. Mirando mi reflejo, ojos hundidos. Cuello marcado con chupetones que gritaban propiedad. ¿Encajar? Yo había sacrificado todo por encajar en él. Soportaba en silencio. Como buen omega educado para el sacrificio. Limpiaba su ático cuando él viajaba. Lavaba sábanas impregnadas de nuestro olor mezclado. Cocinaba platos que recordaban mi infancia perdida. Pero el resentimiento crecía. Un río subterráneo. Empecé a terapia en un centro gratuito para la comunidad queer en La Macarena, una beta llamada Carmen. Con gafas gruesas y voz calmada. Me hacía desentrañar el nudo. Alberto. El amor no es aguantar golpes emocionales. ¿Qué quieres tú? Quería un hogar. Respondía. Pero no sabía cómo se veía sin él. Navidad llegó como una bofetada. Óscar insistió en pasar Nochevieja solos. Pero el 24. Su padre lo convocó, negocio familiar. Hijo. Elena estará. Discutimos horas, yo llorando. Él paseando como león enjaulado. Finalmente. Cedí, ve. Pero vuelve antes de medianoche. Mentira. Sabía que no volvería. Esa noche. Solo en el ático. Bebí cava barato mirando las luces de Triana desde la ventana. El teléfono sonó, Raúl. Arrastrándome a una fiesta en el barrio. Bailamos hasta el amanecer. Cuerpos sudorosos en una pista improvisada. Pero mi mente estaba con él. A las 3. Llegó un mensaje, lo siento. Su padre me ofreció el proyecto de mi vida. Elena. Es parte del paquete. El mundo se inclinó. Vomité en el baño del bar. Raúl sosteniéndome el pelo, te lo dije. ¿Idiot? Regresé al ático al alba. Encontré sus cosas revueltas, mi llave en la mesa. Una nota, necesito tiempo. No es por ti. Tiempo. La excusa de los cobardes. Empaqué lo poco mío, ropa. Un cuaderno de poemas a medio escribir, y me marché.
dejando la puerta entreabierta como mi corazón. Los días siguientes fueron niebla. Volví a mi piso en Triana. Al colchón húmedo y las facturas acumuladas. El trabajo era un bálsamo, el olor a levadura me anclaba. Los clientes habituales preguntaban ¿de qué te pasa, chaval? Y yo sonreía falso. Óscar llamaba. Mensajes desesperados, vuelve. Mi Omega. Fue un error. Bloqueé el número. Pero no el dolor. Caminaba por el río al atardecer, viendo parejas besarse en los bancos, preguntándome por qué el destino me negaba eso. La tensión llegaba a su límite, moretones emocionales que se convertían en físicos ensueños donde él me estrangulaba con amor. Carmen en terapia, estás en el fondo. Alberto. Pero el fondo es donde se empieza a subir. Intenté citas, un beta en Tinder. Dulce pero insípido, un alfa en el bar de Raúl. Agresivo. Nada encajaba. Porque mi cuerpo aún olía a él. Mi alma aún buscaba su mirada. Entonces, el punto de no retorno, febrero. Un mensaje de Javier. Su hermano. Óscar está prometido. Elena lo salvó de sí mismo. Déjalo ir. El mundo se rompió. Lloré hasta secarme. El Guadalquivir testigo de mi rabia. Pero en vez de hundirme, algo se encendió, ira. Pura y caliente. La ira es un fuego lento en los omegas, no explota como en los alfes, sino que quema desde dentro, carbonizando ilusiones hasta dejar solo cenizas afiladas. Después del mensaje de Javier, me convertí en un fantasma de mí mismo. Días enteros sin comer. Noches en vela escuchando el tráfico de la autovía que bordea Triana. El secreto, mi rol como sustituto, ya no era mío, era una herida abierta que supuraba en cada interacción. En la panadería. Un cliente alfa habitual. Un taxista con bigote gris. Olió mi distrés, hueles a traición. Chico. ¿Algún cabrón te jodió? Asentí mudo. Y él me dio una palmada en la espalda, en Sevilla. El amor es como el toro, te cornean antes de matarte. No respondía Óscar. Bloqueado. Pero él encontró formas, flores anónimas en el trabajo. Notas en mi buzón, sin ti. Soy un cascarón. Las quemé en el fregadero, viendo las llamas danzar como demonios. Raúl me arrastraba a salidas, bares en el Arenal donde omegas como nosotros compartían historias de alfes tóxicos. Somos los invisibles, decía una noche una chica trans, sorbiendo gin tonic. Pero invisibles que sobreviven. Sus palabras me calaron. Pero el vacío persistía. Mi celo se acercaba, ese maldito ciclo mensual que nos hace débiles. Y sin nódulos de alfa. Sería un infierno de fiebre y antojos. Carmen en terapia me empujaba, escribe lo que sientes. Sácalo. Escribí cartas que nunca envié, páginas de reproches. De amor residual. De odio puro. Fuiste mi hogar. Pero me echaste como basura. Una tarde. Caminando por las setas del Metropol. Lo vi, Óscar. De la mano de Elena en una terraza. Ella. Rubia perfecta. Beta con vestido de Zara que gritaba estabilidad, él. Sonriente falso. Ojos hundidos. Me escondí tras una columna. Corazón martillando. Pero el destino es cruel, giró la cabeza. Me vio.
Su rostro palideció. Soltó su mano y corrió. Alberto. Espera. Lo empujé contra la pared. Bajo el parasol gigante que nos sombreaba como juicio divino. Déjame en paz. Ve a jugar a la familia feliz con tu beta. Ella no es. No es como tú. Supe que la prometí por pánico. Por mi padre. Pero te amo. Joder. Amor. La palabra ahora era veneno. Amor es no usarme como pañuelo para tus lágrimas. Amor es no llamarme, sustituto, en la cama. Grité. Atrayendo miradas de turistas con helados en la mano. Él intentó abrazarme. Pero me zafé. Feromonas en pánico inundando el aire. Hueles a miedo. Murmuró. Y eso me rompió, incluso en mi rabia. Él me leía como un libro abierto. Huí a Triana. Barricándome en mi piso. Esa noche. El celo golpeó, fiebre que me doblaba. Visiones de su cuerpo sobre mí. Sudores que empapaban las sábanas. Llamé a Raúl, vino con infusiones y abrazos platónicos. Respira. Hermano. Sobrevivirás. Pero al amanecer. Con el cuerpo ardiendo. Cometí el error, desbloqueé su número. Mensajes suyos acumulados, estoy loco sin ti. Llamé. Voz ronca, ven. Ahora. Apareció en media hora. Oliendo a colonia, cara y culpa. No hablamos, solo cuerpos chocando en mi colchón raído. Su alfa calmando mi omega con nódulos que me anclaban al mundo. Después. En la quietud. Lloró en mi pecho, la boda es en junio. Mi padre amenaza con desheredarme si no. El secreto explotó entonces, no era solo traición, era un contrato. Un alfa vendiéndose por estatus. Usando mi cuerpo como escape. Me vestí. Lo eché, vete. Y no vuelvas. Pero él se arrodilló. Literal. Manos en mis caderas, eres mi hogar. Alberto. Elena es una jaula dorada. Lágrimas mías ahora. Porque su mirada, esa maldita mirada, me hacía dudar. Lo besé una última vez. Saboreando sal y mentiras. Y lo empujé fuera. El quiebre fue total, días en cama. Alimentado por Raúl. Terapia doble con Carmen. Has tocado fondo. Dijo ella. Ahora. Elige subir. Elegí, renuncié a la panadería por un trabajo en una librería queer en el centro. Rodeado de libros que hablaban de amores libres. De omegas que se rebelan. Leía Federici. A autores andaluces que gritaban contra el patriarcado. Mi cuerpo sanaba. Pero el alma sangraba, sueños donde ahogaba a Elena en el río. Donde Óscar me suplicaba de rodillas. Semanas después. El destino río de nuevo, una invitación a la boda. Por error o burla. En mi buzón. Papel grueso. Dorado. Con su nombre al lado del de ella. Rompí en 1000 pedazos. Pero un fragmento se clavó, tu presencia honraría. Honrar. Como si yo fuera un convidado. No el amante descartado. Esa noche. El punto de no retorno, me emborraché solo. Escribí un email largo. Vomitando verdades. Fuiste mi todo. Pero me convertiste en nada. Disfruta tu jaula, yo encontraré alas.
Lo envié. Borracho de rabia. Y vomité promesas rotas en el baño. Al día siguiente. Silencio. Pero en mi interior. Algo se rompió para siempre, la ilusión de ser su hogar. Ahora. Era libre. Aunque doliera como el infierno. El clímax no llega con fanfarrias en Sevilla, llega como una saeta en Semana Santa. Silenciosa y punzante. Atravesando el pecho sin aviso. Mayo trajo calor prematuro. El tipo que hace que las calles huelan a jazmín y asfalto caliente. Trabajaba en la librería. La esquina rosa. Recomendando novelas de amores prohibidos a turistas curiosos y locales heridos. El lugar era un santuario, estanterías curvadas como abrazos. Aroma a papel viejo y café. Conversaciones susurradas sobre identidades que no encajan. Allí. Entre páginas de Lorca y Auden. Empecé a reconstruirme, leía sobre omegas empoderados en ficción esabo. Escribía poemas en los márgenes, versos crudos sobre cuerpos traicionados. Hogares inventados. Óscar reaparecía en flashes, lo veía en noticias locales. Restaurando la casa de Pilatos. Sonriente para cámaras pero con ojos vacíos. Una vez. Entró en la librería, casualidad o acecho. Nunca supe. Pidió un libro de arquitectura gótica. Voz neutra. Pero sus feromonas gritaban pánico. Nuestras miradas chocaron sobre el mostrador, la mía. Acero forjado en dolor, la suya. Súplica rota. ¿Cómo estás? Preguntó. Fingiendo normalidad. Viviendo, respondí seco. Entregando el paquete. Sin sustitutos. Se marchó pálido. Pero el encuentro me dejó temblando. Esa noche. Soñé con él, boda en la catedral. Yo irrumpiendo. Gritando verdades al altar. Desperté sudado. Resolviendo, no más silencio. Si el clímax era mío. Lo tomaría. Junio. Víspera de la boda. Raúl me convenció de ir a la fiesta preboda en Nervión. Disfrazado de amigo lejano. Ve y dilo todo. Coño. Libérate. Me vestí simple, camisa negra. Pantalones ajustados que marcaban mi figura omega sin vergüenza. La casa de Javier bullía, luces colgantes. Mesas con jamón y cava. Risas falsas de la alta sociedad sevillana. Entré invisible. Un fantasma entre vetas enjollados. Óscar me vio al instante. En el jardín iluminado por guirnaldas. Estaba con Elena. Mano en su cintura. Pero su postura gritaba rigidez. Me acerqué. Copa en mano. Ignorando las miradas curiosas. Felicidades, dije. Voz calmada pero afilada. Por tu jaula dorada. Elena frunció el ceño. ¿Quién eres tú? Él tartamudeó, un. ¿Conocido? ¿Conocido? La palabra final. Me volví hacia los invitados cercanos, familiares. ¿Colegas? Voz alzada lo justo para cortar el aire. Óscar y yo fuimos amantes. Él me llamó su hogar. Me folló como si yo importara. Pero soy solo el omega sustituto para su crisis post-Elena. Ahora. Se casa contigo. Elena. Porque los alfes como él prefieren estabilidad a verdad. Silencio. Cristales tintineando parados. Murmullos como avispas. Elena palideció.
Soltando su mano, ¿qué coño? Javier se acercó furioso, fuera de aquí. Pero Óscar no se movió, me miró. No con rabia, sino con esa vulnerabilidad que una vez me atrapó. Alberto. Susurró. No, corté. Di la verdad. Por una vez. Se derrumbó ante todos, voz quebrada. Confesando el pánico paternal. El amor por mi ahogado en deber. La boda como escape cobarde. Lágrimas rodaron por su barba, Elena huyó sollozando. Su familia murmurando escándalo. Yo no grité más, solo lo miré. Diciendo lo impensable, te libero. Óscar. Encuentra tu hogar solo. Yo ya encontré el mío. Salí al jardín. Noche estrellada sobre palmeras susurrantes. No fue NAO, no puñetazos. No escenas de telenovela, fue quieto. Visceral. El clímax de un alma que por fin hablaba. Raúl me esperaba fuera. Cigarro en labios, joder. ¿Lo hiciste? Caminamos a Triana. El río negro reflejando luces. Mi pecho ligero por primera vez. Óscar no me siguió esa noche. Pero al día siguiente. La boda cancelada, noticias locales hablaban de compromiso roto por drama familiar. No sentí triunfo, solo alivio. Como exhalar después de años conteniendo el aire. El UQ de un clímax no es euforia inmediata, es resaca emocional. El precio de romper cadenas que una vez parecieron refugio. Después de la fiesta. Sevilla me recibió como a una viuda en duelo, compasiva pero chismosa. En la librería. Clientes susurraban, eres el omega del escándalo. Y yo respondía con sonrisas torcidas, el que sobrevivió. Raúl celebró con tapas en el rinconcillo. Brindando por la patada en los huevos que merecía. Pero solo en mi piso. El vacío rugía, sin Óscar. ¿Quién era yo? Él pagó caro. Mensajes suyos, desbloqueados por piedad, contaban la tormenta, padre desheredado. Madre rezando exorcismos. Elena demandando por daño emocional. Perdí todo por cobardía. Escribió. Pero gané honestidad gracias a ti. No respondí, el perdón no era mío para dar. Lo vi una vez más. Semanas después. En el puente de Triana al atardecer. Delgado. Barba descuidada. Fumando solo. Nuestras miradas se cruzaron, él sonrió triste. Yo asentí. No palabras, solo reconocimiento de daños mutuos. Mi sanación fue lenta. Orgánica como el crecimiento de un olivo. En terapia. Carmen celebró, elegiste tu verdad. Eso es hogar. Empecé a salir, no citas frenéticas. Sino caminatas con Raúl por el Alcázar. Donde naranjos perfumaban sueños nuevos. Encontré un alfa, no. Un compañero, llamado Mateo. Beta de hecho. Artista callejero que pintaba murales queer en las paredes de la Cartuja. No olía a dominio, olía a libertad. A colores mezclados sin jerarquías. Nuestros besos eran exploraciones. No conquistas, nuestras noches. Charlas hasta el alba sobre miedos compartidos. Sevilla. Cruel y generosa. Me devolvió la vida, procesiones donde bailaba saetas con desconocidos. Ferias donde reía sin cadenas. El río que ahora fluía limpio. Lavando pecados. Escribí mi historia en un blog anónimo, el sustituto que se reveló, y lectores omegas mandaban mensajes, gracias por recordarnos que merecemos más.
No gané fortunas. Pero gané eco, un hogar no de ladrillos, sino de voces unidas. Óscar. Oí. Se mudó a Córdoba. Restaurando ruinas solo. Vive en IHN. Dicen. Pero libre de jaulas. No lo odio, lo compadezco. Como a un hermano perdido. Hoy. En un balcón de Triana con Mateo a mi lado. Miro el Guadalquivir dorado por el sol poniente. ¿Valió la pena el dolor? Siempre. Porque el hogar no se encuentra en miradas ajenas, se construye en el coraje de decir basta. ¿Y si el destino pregunta? ¿Arriesgarías el corazón por un sustituto? Yo lo hice. Y encontré el mío.